Engkén ni. Lalang kan ini jadi apa sebenarnya? Lo apa buahnya? Saksana. Nggih, nggih. Ijo dulu. Ketelun lablab itu sing lakar lepah-lepah. Ya, ya. Ya, wéh. Ya. Hah? Kéngkén itu ya. Ini ngajak militik nih. Mai, mai, bareng lo, mai. Ngelium-ngelium sisian. Saja. Nah, akéh nunas ajah-ajahan, mai. Oh, bos, bos. Oh, siksi. Oh, siksi kali. Pang kéto nyenéla. Sing penting pasang wayah pasang. Wah, gimana sih? Itu laku lo, tongosé keled dini nyenéla. Nanaku prasad. Iya, terus sampun matemu liak di pijagan. Ngujung kita mari sétra Rangkamayu. Wong Hyang Hyang Durga. Pang kéto bela, Dék. Disampun matepat liak Gusti. Lutrang jaga. Ngujung kita mari kananing jaga. Mari tenganing kuat, mari kalang jatepin. Itu laku timpalan jalan. Masih bocor majang liak né, bo nyaman-nyaman onyang betul. Nonraksi sia prasangka. Lata jumujug papareng. Eh, dia lain di mudian itu, mai. Ulung juga kang kali kedasa. Alah, kamu tutup timpal, eh. Ini ya, kéné pagi-pagi sisi anak demen saja anak ini bajak ya. Dong adi soléh-soléh sisian ini. Tumben jadi. Oh. Eh, adi nyai sisian degak gitu, pada ngisi-ngisi. Hah? Apabila diurus. Ya, demen gitu masih tuh. Banyak ada sisi yang baru. Ya, negak budak berat. Murahan, murahan. Marah-marah. Murah. Oh, kok nanak, nanak, sisia prasama. Eh, sisiané né aja makejang, ayo, Nyai. Dong kodiang punapa sira ramaya mémé tembé ya. Ngadon kita prasama. Tombén mémé nepuk anak. Jak merasa soléh mémé nepukang sisian mémé bukan. Tumbén, ya, tumbén. Né ada sisia resang bé mesik né. Sayuwakti. Sesar prasama konyang lah. Konyang parah. Né ada ayam biasa. Lihat. Eh, liwat, eh, liwat, liwat. Dia melihat buang ini. Oh, buang, tapi sama saya tidak ke bawah. Né soléh, lihat, adi jak pedaster, lihat. Yang nyayang soléh-soléh, ané pén mesik resep liaké. Sing lah mémé sisia buka kéné. Hai. Né sisian mémé demen TikTok. Iya, Ti. Né madan sisia premium. Né mémé malu nah. Pang sing tandra nyén mémé. Nah. Mémé. Mapan soléh sing nang léh tepuk mémé. Sing kena bareng ingatan. Men nyén-nyén sujatiné makejang. Anak. Adi mémé sing kena peringatan sida. Né madan Ni Désak pulang. Uning aku sakti kelayan kéwala ingatan. Ah, liuang mémé lah sisia. Sing itang mémé ngadeg besik-besik. Uning aku sakti. Aku pragya. Aku mawisésa. Ada tinggalan. Sisiané pediku sing tawar. Mémé. Oh. Dalam dia bingung. Yang banyak tiru. Nyén, nyén sujatiné, né, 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 nah. Nyén sujatiné. Nah, nyén, nyén, nyén. Pas liu mémé lah sisia. Boleh, boleh, nyén. Ada nyungkit ini. Ulang, ulang. Sakali. Aduh, Betara Dalem. Adi kesialan nih, nih, nih. Eh, Nyi Likit nyi. Aget tasing matiang Nyi Rimit, ternyata nyi mapisuna. Bok kebus saja nih. Sing tahan, sing tahan, sing tahan. Sing tahan, oh, sing tahan. Buka, buka aja. Buka aja, buka. Ini buka. Nanti udah terserah tahu ya. Kita nggak ngaku nih. Ayo. Eh. Kakak, apa kabar, kakak? Oh, jadi saudara kita dulu. Setengah dia majang lihat dulu. Ya, lumayan lah. Belajar melihat tanpa SPP. Gratis, gratis, Pak, gratis. Niki. Ini berdua, berdua, berdua. Yéné sisian mémé paling resem nih. Yén mirip sejatiné. Maka sujatiné. Oh. Yén subat sujatiné, pantes. Eh, engkén, engkén nyi bungut Oscar, ngelasan nyi. Ngelasan nyi, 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 gugu nyi. Kurang nyi resam-resam, cang orang resam. Nyi berbisik ya, dong. Kata lagi, woi, kata bang, saya sekarang. Kamu kemarahan kamu. Eh. Jeneng nyi ké jegég bikas nyi jelé saja. Sisian Nyi Rimit. Ngaku paling suci, ngaku paling bersih, kewala bikas nyi jelé kenapa? Nyi duur nyi. Yén nyi duur geranong kéné. Loh. Ih, mémé sing berubah, Nén. Berubah, Mé. Yén sujatiné. Oh. Oh. Wan tatas tangan ni. Ngene. Wartawan ni mau kan kata kali rasa. Aget sing mati. Aget sing mati. Jadi lesuang malu, Mé. Ilo mémé di Prayo lesuang kali saya. Nah. Hah? Wotok pada lesuang. Hah? Walaupun sih lo. Aku kan jadi senang aku. Sing namanya. Tunjukkan dirimu. Ini. Ih, ih, ih. Tadi ini itu. Ngekek, Mas Bos. Kéné nyén bibi. Sing sida kelah nanggehang keriting kelah. Ya. Mémé, aget mémé sing mati aja. Jelema to ning mapisuna, to lelasan itu. Oh. To ning orang mémé ané nyakit jelema dini di Kalidasa, matiang jelema dini di Kalidasa. Iya. Kéwala siap jani mara tawang. Iya, ternyata. Yang tua, tua. Liu nang nak mau beruang bungut ternyata iya nih gitu. Aja wah, tawang mémé dong. Inggih. Ya, kok pidan aku mau ulu kan mémé. Ih. dadi murid. Oh. Men sing tampi mé. Sing. Adi kéto? Oh, mémé ya. Kéngkén? Ngajak, ngajak liak né. Men kéngkén ya? Aku tiang males sakit atin tiang. Ya, men sing trima mé. Ada. Jejeh, mémé pang sing wak ke pengliak. Ayo, karo bener to, Mé. Bisa ngejang cén patut anggon, cén patut baang, cén patut sing. Kacau. Oh, dong né jani gurun yo. Eh? Ya. Saja kéto. Edot né kamu ajak kamu. Yakti, yakti mana titiang, niki nunas ajah-ajahan mrika. Saking mawon mriki titiang polih nunas ajah-ajahan ring Ida Hyang Betari. Aget. Aget. Aget nyai majang liak sing kéné. Yén nyai mula ngalih sekolah. Alih sekolahné ané luh. Sekolahné ané melah. Pang guruné makejang pang ané dua. Nah, nak sampun aget masih titiang mriki. Boleh, nunas ajah-ajah. Aget buang komodo, oleh meresem kéto. Yén mémé pinakané guru pangiwa, mémé pinakané guru pangliakan. Saluiring sastra, dasa aksara, panca aksara makejang. Uling di Kandopat Rare, Kandopat Déwa, Kandopat Buddha. Buddha kecapi makejang suba ring suba ring. Ah, mula luung raga tepat ngalih guru, sing cara kéto-kéto. Né suba resem paktian pres ranting. Lén buat kuur rengges. Al kén aliang mémé. Nyai suba nawang di gedong suci mémé. Kudang ental, kudang ental, saking suba ada di tolak baje mémé. Sing yo, pang sing ngalih guru. Ulah-ulah dadi guru. Ulah-ulah dadi guru, ulian ngajah ban fotokopi. Saya ati niki sampun contoh guru ngajah ulian fotokopian. Ada nak ngelah buku kandepan, to fotokopi, to ben pajene, to ben sobiah kén sisian-sisiane. Sinah makejang sisiane dadi sisia fotokopi. Saya ati niki apa sisia fotokopi samian. Eh? Sisia soto sopi. Soto sopi, fotokopi. Apa kodo fotokopi? Nih, sisia ngajah nih. Aget, aget melajah kemu. Yén mai melajah, sing kayang sekolah, kayang guruné usah. Mémé koné ulian dadi guru, mang adi madan fotokopi. Sing ja kéto. Nih, Gét. Cara omong aé. Ah. Yén lajah ilin sekolah ané luung. Bener. Kéné milih. Nih, Gét. Yén ngalih murid, murid tu beneh mémé milih. Apa perlu uji ya, angkara seleksi. Tes, ya. Pasti ngulah lima murid, eh. Sakan kenane apa sih? Bener. Telep apa sih? Bener. Bani kal nyaga nama baik alma mater apa sih? Oh, pemanipuan kang sing beneh-beneh ngoyong rumah. Ulian parilaksanaan murid. Guru ketegek ning sekolah. Oh, wah, keben parilaksanaan murid. Eh, mula dua ini. Aget né sing nampi ki mau kéné-kéné, yan sing gedong sing adan né jelek bilang saja. Tapi entar mau kota mau perantau, Hah? Yén banten angger sing mau guna. Yén ada entar, luung isiné kuala ke banten yén sing nget mama. Oh, biar fotokopi. Ah. Pernah kan pembelajaran telapet. Ulian fotokopi ngidang masuk ke atas. Sekulian tahu mapotang maparado. Intiné uling keneh nyak sekat lajah apa sih? Beda nyén soto sopi. Apin soto sopi, apin sing maprada, intiné kéngkén bersyukur. Nasi bedik, balung bedik, sebenarnya mengurutan bersyukur. Onyang makejang pang bersyukur. Saya. Welah. Buka kéto buat bersyukur. Yén mémé lén, yén kal nyai kal ngalih sisi, ngalih guru. Ngedot kal melajahan anggo, ngedot masakan babanan pengliakan. Bang makulit ngalih guru. Bang sing sét-sét pas ramping kok kéto. Bang sing wong tani kelat ngaku-ngaku dadi guru. Patut. Yén cara buku tolih kaperné malu yén kéné sing cocok dadi guru. Apa buin tani kelan kéné? Yén mémé lén. Iwasan nyai di Gedong Suci. Kudang pangenteng ada ditu. Kudang pangenteng, kudang Betara malinggih di Gedong Suci mémé. Kanti pura makejang suung linggih mémé di Gedong Suci mémé. Ah, sing jarané jeg terus nyangkep lima memuyung kéné. Cingak nah sesuunan tiangé nyejaran daksina majejer konyang sesuunan malinggih ditu. Itu kan Betara Narada. Apa? Betara ada. Konyang Ida Betara ada. Kéto koné mé. Oh, dingeh mé mara. Yén ngalih né madan guru tekil. Cara ngalih buku, ngudiang ngalih kulit kéto resep né. Uli kulit koné alih, bén besik yan ia anu nak prayayi. Lah, bén besik liu ngelah né madan Gedong Suci, liu daksina linggih di Gedong Suci né. Wis ngelah kéto. Lah apa? Apa? Apa sing ada, wong? Apa ora ada cara jani milih apa ada, milih apa, milih kulit, milih guru itu. Kéngkén pang ngelap sastra Gedong Suci sing lah. Ya. Kéngkén ini, Bin. Biar fotokopi, liu lah, Mik. Oh, wén, Pak, isi kopiné. Wah, kalau mau bunuh diri ya sana. Aku Mik sing bisa. Guru né. Atrok saja ané. Tenang, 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 tenang. Saudara-saudara, ini sudah dipasang. Kemudian nih. Benar tuh. Kéngkén. Yén ngalih buku sing kulit ngalih. Ya, kalau mémé sing. Adi kéto, Mik? Adén mémé ngalih isin. Maksudné kéngkén? Yén ngalih guru isin ngalih, yén ngalih pembelajaran isin. Kemudian ngalih kulit. Yén cara dibaé kulit paling dadi anggon rambut. Bagus, ya. Yén puisi alih. Apa dadi anggo? Apa dadi anggo? Iya, sing idang. Kalau meli taku waé. Kéngkén dong. Ada nak orang taku isi. Oh, taku isi? Ada nak orang taku kulit. Oh, gitu. Cara ngalih tahu. Iki nyeloré kacang, kéngkén. Eh, debu nak ngamah kulit kacang. Oh, gitu. Cang metakon jadi ya, lu. Yén ngalih beguling apa ngalih? Sing uluk ngalih, uluk. Ija ada uluk cara jadi viral ngetes kriuk ada ané. Kulit ngalih, ah. Sing ada ngalih kulit, beguling ngalih, he. Udah ngalih kulit. Beguling ngalih, he. Yo, beguling-guling. Man sing ada kulit, yang ada kulit. Eh. Kan, beguling. Weh, orang ini banyak kulit dua fotokopi. Yo, ketua. Nah, kalau jani itu ya alih kulit nih. Kalau yang cara jani penyakit apa nah orang ada penyakit kulit. Penyakit kulit. Ada penyakit isi. Penyakit kulit. Oh, mémé sing ngelah daksina. Hah? Nah, iya liu mémé ngelah daksina di Gedong Suci né. Ah, bangwang, mémé. Ulian bakti ya bangwang daksina anggon yasa. Oh, daksina anggon yasa. Anggon simbol perawan iki. Yo ngaku-ngaku pun nawang Betara. Yén kanti pun ngaku-ngaku nawang Betara, pun madan Brahma Wada. Brahma Wada ada. Wani lagi Ida Sang Hyang Widi. Oh, Wada, Wada. Hah? Enak kéto sing mirip nih. Liu ngelah si anu madan daksina Gedong Suci, sing nang pedagang daksina, ya. Oh, nak saru bumi. Nang pedagang banten ngaku ané madan spiritual, ngaku murah lah daksina liu, dagang daksina sing. Hei. Lah. Berita-berita. Apa berita-berita ngomong? Lah, Betara puluhan di gedong. Mungkin. Nah. Oh. Inggih, Bos. Wo, wo, pisagane kada ajak order. Oh, Pak Ngorta. Mé takonin mara mémé ada waktu ngorta apa sing? Soto kuen aja. Apa soto kuen ya? Yo, udah ngorta né. Pak Ngorta. Ya, mémé. Ada waktu. Oh, sing. Mat, mat, napi, napi, napi. Ya. Udah ampun nang dia niku. Wajah. Ya, lawang titiang, nomuluk tingsal tiang laksisya. Ampun, niku banget, ngecok, wetek, tek, mata, oh, tek. Nah, né, Yang, ide pelih, Yang, gua pelih. Sané mangkin. Wénten yén pinunas titiang. Yén imong larang dana weci, pangliakan kang larang roh, yang masih papuk. Larang lantas tiang pangiwa, yén kami. Imo jani nglarang né madaning panunggal. Sumandané prasida raket ri sajeroning panggelar. To the point, to the point, nah. Jak kerja sama, iya, ini kalau dijak sekali mangkin berkoalisi kerja sama. Nah, bagi 20% ini nyuang. Ayo, duwe. Yén calon menang. Ri kalaning titiang nglarang ané madaning pangiwa. Nglebang tiang pemali, nglebang tiang nyerocong bono. Dadi wong bareng no, lemes keras. Lemes liu, lemes bayu. Coba sekat aja di sini. Buluk-buluk. Disubané kéto, imo ubadan. Yén ning imo lantas ubadan, jeg paling liu sesaréné, 25 tali, 30 tali. Oh, yén kerja sama. Yén ning suba ajak tiang. Imo tengah persen. 20% imo. Imo. Aku dingeh, Nyai. Kerja sama, kerja sama. Jangan, jangan ini jangan bicara rasa. Jangan kudu poin deh, Mé. Yan mémé deh ngubah ada paling sih mampir satak apa dané 200 tali. 20 tali, 25 tali, yén Mé nyak bekerja sama 200 tali memang. Yén nyi mau 20 besan mah. Malinggih mantan ring ketongan. Kebenyana bentar sampun jagi ngaturang. Paling kidik 300 tali, 500 tali, jak sida tangan. Ah, jadi. Tapi 20%, 20%. Ya, laku, laku. Inggih. Ini kok kene, ngap. It. Kene, kene. Jadi, ajak kerja sama. Oh, nah, aku ajak akal kerja sama, jadi kan perlu masih beli bang, kerja sama, ini, gitu. Oh, gini, gini, gini. Kok banget kan lantang, iya, nih sama, hasilnya sama, sing masalah. Artinya, dia kerjaannya sama, hasilnya beda, tuh masalah. Itu. Oh, jadi yang kerja sama misi uluk-uluk, aku bincang dingeh mara. Ada nak ngubah 70, dukune ubadin sekan-sekan. Itu kini nak cara ben sing bisa ngubadin, yén sing bisa nyegerang, dia je muka praktek balian, ya kan? Sebaran kita sih ada oyong ibu kan. Kena. Ya, bekerja sama, iya, dulu, di Gumi Rahayu, jelas, nih. Nih, nih, Bu, nih, nih, ini terjemahan. Oh, jadi memang ya? Itu, itu, itu kan dua. Orang. Bu, segera titiang ratu. Yén indik napi wastan teng perpujon duwene pacang kerja sama di piring jagat Karidasa, becik punika. Bareng-bareng lah. Patut. Tuh yén kerja sama, yén uluk-uluk nyama braya niki. Ampura. Duaning titiang ngelah kebisan, apedet kebisan titiange, pang muguna anggon tiang nulung nyama braya niki. Kedui tiang tan mapikolih. Niki anggen tiang merta, niki anggen titiang arta. Maka nyama braya angon titiang sawitra, angon titiang lungan, keneh titiang. Yang dadi angon bekel riwekan. Oh, dingeh. Bas munafik pipis bang sing nyak. Sing munafik. Ada nak tua saja. Eh, Mary Mede. Yén kéné, mémé sampun pepek ikanang Siwa Dwara. Pak, mengisi Siwa Dwara ni. Lamis wiakti sojati. Lamis saja kerja sama sing nyak. Cara apa lagi jauh bisa. Hadiah para di bentuk. Wah. Antos né jén. Kéngkén jani, jak kéngkén payu. Ah, lu jual, gue beli. Cara macelep ka peken. Udah jadi berapa dagangan cekal bayar. Né, kena sini bet cekal lawan tidak nindehkan bumi Kalidasa. Lo mara cang sempok nih. Ada apa? Nyirimbit bobo kalanja. Eh, rimbit sombong. Yén menawi kita sampun pepet kanang Siwa Dwara. Lotenak bapak kena kami sesat. Yén mangkana sing Wan-wanan mapadu kéné. Lawang, wé. Sampun nang kira gampang, Ratu. Jani besedokan juga. Ya, ini yang siap, nah. Ini sama kleng-kleng dia. Ini yang siap. Né mara. Kéngkén rasané, Bon, awak, Bon, awak. Kupingé amis. Kupingé kéngkén, no. Amis. Eh, layah lah ada basang, eh. Adi kupingé gugut. Sing man kulit-kulit kuping amis. Alé kriuk raja. Apa kriuk sultan? Oke. Baik, baik. Boleh, boleh, boleh. Ini, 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 ini. Puas kan anggon badeng. Gila. Gigi ya, gigi ya. Gigi boleh. Nak luluk lagi. Melang nih. Nah, ini kok dayo nih. Dayo. Oh. Nyono mangkana lah. Apa kena kawis? Iya, iya. Nah, jani dong. Ya. Alon-alon, alon. Makanya minum Adeline setiap hari biar tetap kuat dan sehat. Matangi, matangi, ya, Ratu, matangi. Tuh, cakep, kan? Ya, namun niki sampun hampir, aduh. Cek kelasan. Apa dia kelas? Guru. Ayo, gitu, kan gitu, karangan nah. Dah, nyén demen nyén nah. Antek. Antos. Iya, tan matema paku yang warah, pati lan malebu. Kali kedasa. Kan parisuka yayati. Wah. Antos, antos. Wah, kan pati kalangkara gede kan hidup tuh. Wah. Dija to deh, orang. Tan mundur, tan mundur, ya, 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 di sini. Ini, ini. Aduh, makanya. Mantep, makanya. Antos, antos. Segera. Bukan mati. Iya, iya. Sakit bagian gue. Bagi dia. Hah? Ijo. Jangan aku diperkosa. Cang sing mungkin memperkosa ni. Kéto cang memperkosa lasan. Aha, aku masih perawan. Ini nih. Jangan. Alah, long cang ini nih, jadi perawan. Apa sebenarnya? Lo apa buahnya? Saksana. Ayo. Iya, iya. Ijo nu dia. Ketelun lablab itu sing lakar lepah-lepah. Ya, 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 wéh. Ya. Hah? Kéngkén itu dia. Ini ngajak milikik nih, biar gumi mau pisuno. Kamana, kamana? Wéh, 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 itu ditu jauh. Apa ini ci muani to? Masih rame di sini. Ayo merapat. Ada. Nah, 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 nah. Loh, loh, loh. Bodoh ini, Ci. Bangun. Jadi kéngkén nih, Ming. Kéngkén nih, Ming. Kini, kini buat jani ini apa kéto, ngamuk ke dia, apa mati kalako, sinak makejang ngajak ke watak sisian. Oke, kan dia yang ini. Pengulun désa ini, ini pengulu kuwi pada di désa, dah gini dia. Désa, dah gini. Oke, dia kok ketemu Miming. Oke, dia anak lah. Segera. Ayo. Ini mau pelajaran. Angkal pelajar lagu tadi. Boleh-boleh malu sakuan itu saku bener besih. Pang sing pisuno kan gugu. Sing karuan ulin panganggo tu seken. Iya jeneng iya jegég walau ternyata iya ning main jelek. Ngrenep busana. Ya walau jadi gini. Pang sing enggal meseliuran sisian yo. Akhirnya kena bisa mati.